Ia bilongen dukni katta, ia kobor ong·a, Maharashtra damsani bisong nang·gatade bia sa·emung, re·bapilemung an·tangtangko photo ka·engachimna, indake da·o, indake si dal·emungba indake bal·paka bisongko indake, baitaba somoirangko indake dongachim darangba dakchakna bisongko man·jaha, indake dakchakna sol mamung dongjaha, indake niemung photo ka·emung dongengaba indake dakchakna am·a, uarangko na·song nikna gita man·a. Uarang agane gita nok gimik uarang an·tangtangni janggiko gimaana nangaha, iarangko na·songna mesokenga. Ia video-ko saksake nipabo. कोई भी बहुत तकलीफ होगी। रस्सी चाहिए, रस्सी।